Huw Ceiriog Dwi'n Rheolwr Cofrestredig efo Cyngor Gwynedd yn gweithio efo gwasanaeth Gofal Cartref. Cyfrifol am staff Gofal Cartref, gofalwyr sy'n gweithio yn y gymuned, wedyn Gofal Cartref, be mae'n olygu ydy bod yr gwasanaeth yn cael ei ddarparu yng nghartrefi'r unigolion. Waith y ddydd dwi'n gyfrifol am y gwasanaeth, wedyn mae llawer o'n ngwaith i yn monitro, yn cadw llygad y cyllidebau, yn delio efo achosion staff, recriwtio staff, wedyn mae'r gwaith gallu bod reit amrywiol. Dwi'n mwynhau'r amrywiaeth, mae lot o amrywiaeth, mae lot o waith caled cynllunio mlaen llaw, angen bod yn reit drefnus efo'r bethau felly, ond mae lot o foddhad hefyd yn dod o glywed am llwyddiannau, clywed sut mae aelodau staff ni allai wedi llwyddo i gynorthwyo rhywun i fod adre ac yn cefnogi rhywun adre, ac y diwedd y dydd dyna beth di dymuniad, rhan fwy o'r unigolion dyn ni'n gefnogi ydy i dymuniad nhw ydy cael byw adre a gobeithio yr gefnogaeth da ni'n ei roi, da ni'n llwyddo i wireddu'r dymuniad hwnnw. Mi faswn ni'n awgrymu i rywun ystyried gofal fel maes gwaith. Mae yna lawer o myths ynglyn â gwaith gofal, mae gwaith ar gyfer merched yn unig ydi o. Mae yna myths ynglyn â yr unig gwaith ydi o di delio efo gofal personol a teledu unigolion. Ond mae gwaith gofal, mae lawer mwy na hynny, mae yna gyfleoedd amrywiol i bawb yn ystod o gyfleoedd yn y maes gofal, o fod yn ofalydd, i fod yn rheoli ac yn arwain tîm, i fod yn arwain lle gwasanaeth. Mae reit amrywiol a mae'n heriol, ond mae'n rhoi lot o foddhad. Cerwch amdani, nowch i'm difaru,